Hnub no ces yog lub paj tseb 30 xyoo tshiab ces kuv tus dab laug ho li caw kuv tus dab laug cov phaj ej uas ua movie hauv YouTube tuaj ci qaib noj no na. Yaum tau coob tshaj plaws li os, nej saib mog, seev cev mas yog yeeg tau ua tom no thiab. Hnav tsho mas tshiab li tshiab xwb, haib li haib xwb os. Seev cev mas yog yeeg tom ua ntxhee, yeeg tom ua ntxhee, yeeg tom no na. Tim saum ua muaj ib pab coob tshaj nyob tim ua saum ua saib thiab. Lawv coob tiag tiag li na. Cov hluas tub hluas ntxhais mas ua tau lom zem tshaj plaws li, ua tau zoo saib kawg na. Ntawm no yog kuv tus tais dab tseem muab lub koob thaij, yog mus thaij thaij thiab. Ntawm no yog ib co nyuag yau yau nyob ntawm no saib thiab na. Coob kawg li os. Ib pab mas luj ib yam yam li xwb na. Hnav tsho mas tshiab li tshiab xwb na. Cov tim saum ua los yeej nce puag tim saum lub tsev siab siab tuaj tim saum ua saib thiab na. Nrag no los tseem muaj ib pab thiab na. Ib pab tseem tuaj tuaj nrag no tab tom saib thiab na. Ua tau lom zem tshaj plaws li. Txug ncua ib lub paj tseb 30 ces yuav tsum ua li no thiaj lom zem kawg na. Cov no puab leej yog cov ua yeeb yam hauv YouTube na. Tab tom tuaj ua xwb, tab tom rau mov tsis tau los noj na. Lawv ua ib phaj tim no lawv sawv thaij duab tag mas lawv mam li noj mov na. Saib tag li no ces kuv tus dab laug rov hu ib zaj nkauj thiab no na. Caw nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib kuv tus dab laug hu ib zaj nkauj na. Ntawm no yog kuv tus dab laug hu ib zaj nkauj no tab sis kuv muab zaj nkauj kaw na. Kuv muab zaj nkauj kaw ces kuv tsis tso zaj nkauj nrov na. Ntawm no yog kuv tus dab laug na. Ho ob tug nyob sab tid yog ib tug yog kuv pog ho ib tug yog kuv niam na. Ntawm no yog peb lub zus lij tim tshuaj yej na. Tuaj txog tim no ces cov me nyuam Hmoob coob coob kawg li tuaj dhia paj tseb 30 ces yog tuaj tim no na. Tuaj txog tim no ces lawv muaj tej lub las huv si nyob tim no ces kuv tus dab laug yuav hu ib zaj nkauj no ces cov me nyuam coob kawg lug saib na. Hnav tsho tshiab kawg li os, txug tseb ces yuav hnav tsho tshiab li no na. Cov me nyuam ntxhais mas yeej ua zam seej xwb os. Kuv ua li muab zaj nkauj kaw ces zaj nkauj tsis nrov na. Pum kuv tus dab laug hu hu xwb na, tsis pum nrov li na. Tus ris lub hnab no yog kuv tus tais dab na. Kuv tus tais dab tseem zov zov me nyuam thiab. Ho cov me nyuam nrag no los yeej saib ntsoov kuv tus dab laug hu nkauj na. Caw mej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus caum kuv zaj video no mus saib mus xaus li cas cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov me nyuam tub thiab cov me nyuam ntxhais mas coob kawg na. Xaus li no xwb os cov phooj ywg.